ʻua faʻaoti rātou ia WSL, nehenehe e faʻaea e toru matahiti, faʻahaere tā tātou mau tūʻaro atoʻa, nō tā tātou mau taureʻareʻa atoʻa haere i mua. Terā mai tuhaʻa o te tūʻaro nā matahiti e toru haerehia atu nei tātou e tupu atu mau tataʻuraʻa mai roto mai teie nei tiʻaʻau ra, tuhaʻa o te hōrue WSL i Tahiti nei, tuhaʻa o Arātea Hupoʻo, haʻamata i te ʻāvaʻe Tenuare, e i haʻavaʻe i te ʻāvaʻe ʻĀtete, 2025. Mai te Hupoʻo, i te fare haʻapiʻiraʻa teitei atoʻa tātou nō ʻOutumaoro, te rururaʻa ia te mau vānaʻa nō te ihi ora i te roaraʻa o te hepetoma. ʻUa paraparau rātou, ʻua hōroʻa atoʻa ra i te manaʻo e tā rātou hiʻoraʻa i te parau te rāʻau Tahiti, e te rāʻau papaʻa. I te taperaʻa mahana nei te paepae o Rihiro, te ʻōpereraʻa ra nō te tataʻuraʻa parau tiʻamā, te tāparau e te ʻōrero, tuhaʻa tāparau ʻārere, tau, rima tāmau mauhia i te matahiti nei Jackie Briand, te tumu parau, te tupuna, Jackie Briand, hoa here mā, tā tātou ia manihini i teie pō. Terā mai, nā poro e haʻafāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana māʻa nei, 12 nō teie ʻāvaʻe ʻĀtopa, e ritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti. Haere tātou i te fenua Taratoni, tē tīaʻihia ra te faʻatere hau e tiʻaʻau i te tuhaʻa o te ara moana, Buffet Tani, teie hepetoma i muri ia tātou, i roto hoʻi i teie mau huehueraʻa, haʻamanaʻo na tātou mai te ʻāvaʻe Mē ra, tupu atu ai te fifi o te ʻimiraʻa faufaʻa teie fenua, teie atoʻa nūnaʻa, hiʻoraʻa na tātou i teie pō, teie tuhaʻa ʻoire nō Tio, ʻua riro na ei vāhi ʻohiparaʻa, parau hoʻi rā o teie repo, ʻaore rā teie ʻōfaʻi i te nickel, i teie mahana, rave rahi o rātou, faʻaruʻe nei teie fenua, nō te tāpaparaʻa i te oraraʻa huru maitaʻi aʻe atu i te ʻoire pū, e vai ra i Taratoni, terā mai te mau tātararaʻa. Nickel Town, ʻāpoʻo nō te heruraʻa i teie ʻōfaʻi nitere te iʻoa ia o teie ʻoire Tio Tio. Hau hoʻi te mau huehueraʻa nō te ʻāvaʻe Mē ra. Te piri-roa-raʻa te tētē le nickel, 440 taʻata o tei ʻere i tā rātou ʻohipa. Ben, depuis que ça a commencé. Te tupuraʻa teie mau huehueraʻa, e ō atu ai mātou i roto i te fifi faufaʻa. ʻAita tā mātou i faufaʻa faʻahou, e te feiā i rave na i te ʻohipa i te taiete SLN, ʻaita i faʻaea mai. E i ʻō nei, ʻua tuai noa mai hōʻē fare toa, te fare hoʻoraʻa rāʻau, te fare tītōraʻa mōrī, ʻaita e taote faʻahou, te fare tūtūraʻa maʻi hoʻi, ʻaita atoʻa e moni faʻahou i roto i teie mau mātini, nō te fifi o te tereraʻa pereʻoʻo i ʻō nei. Bah, baisse de chiffre énorme, hein, colossale. Si je compare les deux premières semaines. Mea māramarama roa te tātararaʻa i niʻa noa nā hepetoma e piti nō te ʻāvaʻe Tetepa i haerehia mai tātou, ʻia faʻaauhia te matahiti i maʻiri, e 65 i niʻa i te hānere tāʻu i pau. Nō te fifi o te tereraʻa pereʻoʻo, nō te haere mai ai i ʻō nei, e horo te taʻata i roto i te tahi atu mau ʻoire, piri atu i te ʻoire pū nō te rāʻau, e te haereraʻa i te taote. Tē nā ʻō nei ʻo Melinda, ʻaita tā mātou e mōrī faʻahou, ʻoia, e mōrī nō te faʻaherehere ra ʻia tupu i te hōʻē ʻati, mōrī nō te mau pereʻoʻo faʻaoraraʻa i te taʻata, e ʻere i te mea faʻahiahia e faʻanahoraʻa ra nā mātou, nōʻu nei, e te mau hoani, ʻaita e mōrī faʻahou. Rien fournir, j'ai plus rien. Tā te tāvana nō Tio e peʻapeʻa nei, ʻaita e taʻata faʻahou i ʻō nei. Si la mine ne reprend pas, là, j'ai peur qu'il y a ʻIa ʻore roa anaʻe te ʻohipa i ʻō nei, eʻita hoʻi ia te taʻata e faʻaea faʻahou mai. E haere rātou i te vāhi ʻē, e ʻimi ai i te ʻohipa, ʻaita e ʻohipa, ʻaita ia e moni, ʻaita atoʻa ia e oraraʻa, ʻo te hōʻē ʻoire e maitaʻi. Hōʻē tenetere hoʻi te heruraʻa e te taepūraʻahia te ʻōfaʻi nitere i Tio nei, ʻaita rā hoʻi te nūnaʻa o teie ʻoire i fānaʻo noa aʻe. Terā hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, te faʻaʻohipa noa ra te māʻohi, ʻaore rā te taʻata tumu o teie fenua i te rāʻau Tahiti, te pūʻohuraʻa ia o te matara mai, i roto i teie nei rururaʻa, mai roto mai te mau ihi ora, ʻua tupu te reira i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, mau taote, e te mau tahuʻa rāʻau, tei hōʻē i te manaʻo haʻapāpūraʻa hau roa atu, Esther Parau Cordet. Là, l'idée, c'était de focaliser sur la médecine traditionnelle polynésienne. ʻOhipa varavara, tē tāhōʻē nei te mau taote, te mau tahuʻa ora, i roto i teie rururaʻa. ʻAita ā te mau rapaʻauraʻa māʻohi e ʻitehia ra e te mau taote. I au rā te mau ʻaivānaʻa o te tītorotoro i niʻa i te rāʻau Tahiti, e ʻita e nehenehe e faʻataʻa ʻē i tā tātou mau peu tumu, i te mau rapaʻauraʻa a te mau taote. C'est bien que les jeunes médecins. Mea au atoʻa ʻia ʻite te mau taote ʻāpī, te mau taote tumu iho ā rā o tē hoʻi mai i niʻa i te fenua. Nō te mea, ʻua rave vetahi o rātou i te rāʻau Tahiti, mai iāʻu. ʻUa ʻite rātou i teie peu tumu. Te fā, ʻia tupu te tiʻaturiraʻa, ʻia tupu te natiraʻa, e te taʻata maʻi. Que la culture pourrait, Tē haʻapāpū atoʻa ra te mau māʻimiraʻa, ʻua riro aʻena te rāʻau māʻohi ei faufaʻa ora i Pōrīnetia farāni nei. Mā te faʻahaʻamanaʻo i te taʻatoʻaraʻa i tō te taʻata hororaʻa i niʻa i tāna rāʻau i te tau tōvī. ʻAita te ʻohipa a te tahuʻa i niu-noa-hia i niʻa i tāna rāʻau, te taurumi, te pure, te tauʻaparauraʻa nā roto i tōna iho reo, nā muri i te tahuʻa ora, tei roto atoʻa te mana i teie mau rāveʻa, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te tino o te taʻata. Nā te reira atoʻa e tūraʻi nei iāna, e haere hiʻo i te taote. E hinaʻaro noa ra, ʻia mau mai teie mau vaʻa mataʻeinaʻa, ē? ʻOia ia, nō te parau o te ora, te vaʻa ora ia. Haʻamata, tē vai ra, tē vai ra te tahi mau vaʻa ora. Nō te aha? Nō te mea, e tano paʻi tātou ʻia haʻaputu, i reira tātou e parau ai i tō tātou oraraʻa, tō tātou ora, ē? Hou paʻi haere atu ai i ʻō i mea, i te taote ānei, te taote o tō roto. Mea faufaʻa ʻia vai noa te ʻite i roto i te mau ʻutuāfare, te mau mataʻeinaʻa, terā rā, e nehenehe atoʻa te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru e ʻāpeʻe i teie ʻohipa, nō te haʻaferuri taʻata i te faufaʻa o te tahi pae, ʻaore rā te tahi atu pae, te mau rāʻau ʻāpī, e nā hea e faʻaʻohipa maitaʻi. E terā e rāveʻa nō te rave ʻāmui i te ʻohipa, nō te haʻafaufaʻa faʻahou i teie faufaʻa tō tātou. ʻIa ara tō Pōrīnetia, e reo teie o te mau ʻaivānaʻa, tē iti noa atu ra te mau tahuʻa ora, tē nā ʻō nei te feiā ʻāpī, tē mau rahi atu ra te mau ʻite, tae noa atu te mau rāʻau. E nō rātou, mea ʻōhie aʻe i te haere noa i te fare rāʻau papaʻa, i te hāmani i te rāʻau māʻohi. Terā mai i roto noa tātou i tā tātou faufaʻa tumu nō te pitiraʻa o te taime i teie faʻanahoraʻa, ʻoia hoʻi te tataʻuraʻa parautiʻa mā te pāpaʻi e te ʻōrero, maha tuhaʻa o teie tataʻuraʻa i teie matahiti nei, te tama, mai te 11 o te matahiti, haere roa i te feiā paʻari, 48 rahiraʻa pāpaʻi i teie matahiti nei, i niʻa i te tumu parau o te tupuna, nō te tāparau ʻārere tau, te Jacques Brillant ia tere i teie matahiti nei. E te mau hōhoʻa tā tātou i ʻite mai ra tāvirihia mai i teie avatea nei tō tātou nei pāpaʻi veʻa tei tonohia atu, i niʻa i te marae, e vai ra i te fare Tauhiti Nui, Henri Hiro, ʻoia hoʻi, ia Mere Teato. E tē fāriʻi nei tātou i tā tātou manihini i teie pō, Jacques, ʻia ora i te fārereiraʻa. Tāvana, maere riʻi ʻoe terā reo tei roaʻa mai iā ʻoe, ʻaore rā, ʻitehia hoʻi tō tāua ʻaravihi te pāpaʻi, e te ʻōrero. Te faʻaoti ra nā te tōmite. ʻUa au nā te tōmite ra, ʻua ʻanaʻanatae nā te tōmite, pēnei aʻe ʻua tupu te tahi feruriraʻa i roto ia rātou, te tumu i faʻatae mai i teie nei rē. ʻOia ā te mau tataʻuraʻa atoʻa, e tuʻu ʻoe i tā ʻoe, e oti te vai roa te tōmite nāna e faʻaoti mai, mea nāfea te ʻohipa e tītau. E aha te mea i tau ai te manaʻo o te tōmite hiʻopoʻa i terā tumu parau tupuna? ʻOia te tātou, tē vai ra hoʻi, e aha te faʻanahoraʻa i matara mai ai ʻoe? ʻUa mātau tātou i roto i te mea tā tātou e faʻaroʻo noa ana i teie mahana, parau te tupuna, te faufaʻa te tupuna, mai teie nā hōhoʻa nā mua noa atu nei te rāʻau ānei, tō tātou mau tahuʻa ānei, ʻua ʻī tātou i roto i te parau nō tō tātou mau tupuna, i roto i teie mau faʻanahonaho rave rau. I roto i teie manaʻonaʻoraʻa, teie ia huru e vai ra i teie mahana, ʻua tāpaʻohia ʻōna i roto i te ʻōmuaraʻa o teie puta, teie puta ʻāveiʻa a te fare haʻapiʻiraʻa. Charte de l'éducation. Tē parau ra teie puta nā roto i te reo farāni, ʻia teʻoteʻo te tamariʻi māʻohi tōna māʻohiraʻa. ʻIa teʻoteʻo ʻōna. E ʻia hau ʻōna i tōna hiroʻa. Terā mea pāpaʻi maitaʻi. Te uiraʻa, nāfea paʻi ʻoe i faʻataʻa ai tō ʻoe māʻohiraʻa, ʻo tōʻu ānei ia māʻohiraʻa. ʻUa faʻahoʻi mai au i te tātararaʻa i niʻa i terā nā hiʻoraʻa mātāmua e vaʻa ama. Te vaʻa i tari mai tō tāua mau metua mai tahito mai ra, e tāpae mai ē, e faʻatumu roa atu ai, marae roa atu ai, tō rātou mau atua, tā rātou mau faʻanahonahoraʻa. Roto i terā nūnaʻa taʻata i te pārahiraʻa, tē vai ra te tahi mau tahuʻa. Vaitā te tahi, ʻo Māui te tahi, tē vai atoʻa ra te tahi, ʻo Mahine. ʻUa tāpeʻa mai vau i te parau nō Vaitā. ʻUa ruru Vaitā i te ʻōpū mau hui ariʻi i te reira tau. E ʻua parau ʻōna i te parau, tē vai ra te tau. E tīpae mai te vaʻa ama ʻore. Pauroa hoʻi te taʻata i te huru-ʻē-raʻa i te reira tau, nō te mea, ʻaita te reira huru vaʻa i roto i te oraraʻa o te nūnaʻa, e ama hoʻi i te pae ʻaui. E aha te ʻohipa i ʻitehia, te taeraʻa mai i teie nei vaʻa ama ʻore, e ʻiri paʻapaʻa mahana. ʻUa tuʻu i te ʻāvae i ʻō aʻe i te one tātahi. ʻUa taʻoto i te mau vahine. ʻUa fānau. ʻO vai ïa tō tātou tupuna? Nehenehe ānei ʻoe e pāhono, hōʻē ʻāfaraʻa māʻohi, nō te mea tō ʻoe metua ʻia hoʻi ʻoe hou rāua faʻaea atu ai? Nō roto mai hoʻi ïa i te ʻōpū hui ariʻi, ʻaore rā te ʻōpū māʻohi, i tōna māʻohiraʻa i te vaʻa ama ʻore, ʻaore rā i te vaʻa ama. Mea tītauhia tātou i teie mahana, e fāriʻi i te parau ē, tō tātou rauraʻa i teie mahana, e hoʻi i te parau nō te vaʻa ama, e te vaʻa ama ʻore. Pēneiaʻe, te reira paha te tumu i ʻanaʻanatae ai te tōmite e hiʻo mai i teie nei pāpaʻiraʻa. Tāvana, e ʻere ā tahi rā te tōmite ʻa hōroʻa e tere, ʻua ʻitehia tō ʻoe parau i roto i te mau pāpaʻi tā ʻoe i rave na i roto i tā tātou heiva, te uiraʻa mai ʻō nei atu, āfea tāua e pāpaʻi i te puta? ʻIa vai terā faufaʻa, tā tāua hoʻi feiā ʻāpī. E faʻahoʻi i roto i te tahi feiā, rātou tei ʻite i te faʻaineine i te mau puta, e oti e faʻanaho atu. Tē vai ra hoʻi terā manaʻonaʻoraʻa, te mea rā e toe ra, e oti atu te reira ʻōroʻa, e rā nei, tē tae faʻahou mai nei te tahi aniraʻa hani, nehenehe ānei ʻoe e pāpaʻi mai te tahi tumu parau, ʻa horo atu ïa te feruriraʻa i niʻa i te reira faʻanahonahoraʻa, ʻoia, tē vai ra, tē vai ra. E te fare vānaʻa, terā e tīaʻi mai ra tāua e te manaʻo ē, hōʻē mahana. ʻAita, tē vai ra te mau. Hinaʻarohia ra te mau vānaʻa, pāpū i tō tātou reo, pāpū i tā tātou mau parau, mau taʻo. Mea ʻī tō tātou fenua i teie nei feiā tō tātou, pēneiaʻe tei roto i te haʻamā, pēneiaʻe tei roto i te manaʻonaʻoraʻa, i tāna e maraʻa. Mai te mea ʻaita ʻoe e tomo, ʻaita ʻoe e ʻite, mea rahi rā tō tātou, e tē faʻaitoito nei vau i te feiā tō tātou e haere i roto i te fare vānaʻa. Nōʻu rā, ʻaita tōʻu e manaʻonaʻoraʻa nō niʻa i te ʻohipa e haʻahia ra, e ʻaita tōʻu e manaʻo nō te haere i roto i teie nei fare tā tātou, tāʻu e faʻatura ra, rā nei? ʻAita rā te manaʻo e tae ra i reira. Manaʻo e tae ra, ʻaita tū. Mea hau ʻana, e haere i roto i tā tātou heiva. Māuruuru maitaʻi tāvana te ʻāmuiraʻa mai i teie nei pō, māuruuru maitaʻi terā mau manaʻo, ʻaita tū e poroʻi. ʻAita i roto i tā tāua tāpura ʻohipa. Haere tāua i te pō, roto i terā ʻoire tō tāua i ʻārue i te mea i te hepetoma nei, ʻua fāriʻi te fare haʻapiʻiraʻa Tāmuera Raʻapoto, te mau piahi Māori, nā roto i te fārereiraʻa, te hīmene e te ʻori, tumu parau faʻaineinehia mai nō tātou i teie nei pō, Matahito Tavaʻa. Te mave, te mau hīmene, e teie ʻaparima atoʻa, hōʻē fāriʻiraʻa hanahana tā teie mau piahi i faʻanaho mai nō teie pupu Māori. ʻOhipa mātau maitaʻihia e rātou, inaha, teie te toruraʻa o te pupu tā rātou i fāriʻi mai, mai te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti. Maitaʻi roa nō te mea e nehenehe teie e faʻaō mai te tahi manaʻo i roto i te mau piahi, ʻia iho faʻahou mai tō rātou parau, ʻia ʻanaʻanatae faʻahou rātou i te parau nō tō tātou hiroʻa, te parau nō tō tātou reo. Te Pou Maungatāwhiri Kapa Haka, te iʻoa ia nō teie nei pupu ʻori. Teie te tahi pupu tahito roa aʻe nō te fenua Aotearoa, nō te tuhaʻa fenua Waikato rātou. Te pū atoʻa hoʻi teie nō te ʻōpū fētiʻi hui ariʻi Māori. Koinei ko ngā ringaringa. ʻUa riro mātou i ʻāfaʻi parau nō tō mātou ariʻi vahine ʻāpī ʻo Vaihono ki te pō. ʻUa haere mai mātou nō te faʻatae atu i tōna tāpaʻo ʻatau aroha. I tōna aroha ki ōna whanaunga. Mea faʻahiahia roa ʻia haʻafaufaʻahia te parau nō te rauraʻa o te hiroʻa e vai nei i te fenua. Noa atu i te parau ā vetahi mā hōʻē ā hiroʻa tō tātou. Teie mahana, ʻua ʻite roa mātou e ʻere roa atu te reira. Te huru raveraveraʻa ānei, e ʻere hōʻē ā huru tā mātou. Tē vai ra te tahi mau taʻo, te tahi mau ʻīrava atoʻa tā rātou e faʻaʻohipa nei, ʻua taʻa maitaʻihia e mātou. Te ʻori atoʻa, e ʻere hōʻē ā huru. Te rahiraʻa o rātou e ʻorometua haʻapiʻi i roto i te kura kaupapa. Ko tō mātou mahi, e whakamaumahara atu. E faʻahaʻamanaʻo mātou i tā mātou mau uʻi ʻāpī, ʻo rātou te ananahi o tō tātou nei reo. Rātou atoʻa te ananahi o tā tātou mau peu, mai te peu ʻaita ʻo rātou, e mōrohi tō tātou parau ananahi. Ka mate pea tātou. ʻUa riro teie ʻaita uiraʻa ei rāveʻa atoʻa nō te mau piahi nō te piha reo Tahiti, nō te faʻaʻite atu i tā rātou mau ʻōpuaraʻa, nō te faʻananea atu ai tō rātou ʻite i te pae nei nō te reo Tahiti, e tae noa atu i te reo Peretāne. Terā mai, haere mai ra tātou i te pae o tā tātou nei tūʻaro te hōrue, noa atu te teimaha o te mau haʻamāuʻaraʻa, ʻua faʻaoti ā teie nei teitei tiʻaʻau nei te tataʻuraʻa hōrue, e vai noa ʻo Te Ahupoʻo i roto i te tārena nō te mau tataʻuraʻa, e ʻahu aʻe te ao nei, 12 vāhi tataʻuraʻa i te matahiti i muri nei, terā mai ā te mau tātararaʻa. Vehi, Pōtiti, Peretiria, ʻAutararia, Tarifonia, ʻĀfirita ʻApatoʻa mā te ʻore e haʻamoʻehia ia Te Ahupoʻo, mai te 7 e tae atu i te 16 nō ʻātete, hau te tuhaʻa hopeʻa i Fiti, nō te mau tāʻatiraʻa e ʻāmuitahiraʻa o te hōrue, tē māuruuru nei, inaha i ʻō nei ā te tōmite WSL, nō te hōʻē maororaʻa e toru matahiti. Haere atoʻa mau taiete nā rāpae, mau vāhi nā rāpae, hinaʻaro atoʻa rātou teie tūʻaro, e ʻua tāfifi hoʻi te ʻohipa, mea ʻo manuia teie nei, nehenehe parau e, mea ʻoaʻoa nō mātou, e faʻahaere faʻahou te tataʻuraʻa i ō mātou nei. Tāmauhia te hōʻē paepae nō te tāmau, tātara, ʻia riro ʻia tārahu te mau puti, ʻoaʻoa nō te tāʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa nō Pōrīnetia, nō te nūnaʻa nō te Ahupoʻo nei, ʻia riro ia rātou e tārahu faʻahou tō rātou nohoraʻa, tārahu faʻahou tō rātou puti, hoʻohoʻo riʻi i te mau māʻa, e tā rātou mau ʻohipa rimaʻī. I roto i nā vāhi tataʻuraʻa 12, ʻua ō atoʻa mai Abu Dhabi, tataʻuraʻa i tupu i roto i te vai ʻauraʻa, toe noa atu ra ia i tō tātou mau ʻaito, vahine tāne nō te fenua nei, e faʻaitoito i roto i te mau tītiʻaraʻa. Terā mai te tūʻaro, ʻua hau tātou ʻa taʻa ʻē atu i te 25, te 26 nō te ʻāvaʻe ʻātopa, e tītau ā Bruce Gobre nō te pitiraʻa o te taime i te tiʻaraʻa ʻaito, pereʻoʻo BMX, i te fenua Niu Terani, e iva noa matahiti tō te tamaroa, e ʻite mai rā tātou i teie tumu parau tāvirihia mai Andy Ebb, tītauhia i te ʻimi i te faufaʻa nō te revaraʻa i te ara tataʻu atu ai, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Puis, et regardez, c'est un peu sableux aussi comme ça. ʻAito nō Tahiti nō te BMX, ʻaito atoʻa ra nō Pōrīnetia 2023, ʻo Bruce Gobre atoʻa te ʻaito nō te tuhaʻa i raro mai te vaʻu o te matahiti i Cambridge i te matahiti i maʻiri, i teie hopeʻa ʻāvaʻe nō ʻātopa nei, e tataʻu ʻoia nō te tuhaʻa i raro mai te 11 o te matahiti, te auraʻa, te mau ʻaito ia nō Niu Terani e tō ʻAutararia, ʻoia e mau nei te tiʻaraʻa toru i te ao nei ʻo tāna e faʻaau. J'ai un niveau plus haut. Je m'amuse aussi. ʻUa tae au i te hōʻē faito teitei, nā roto i tāʻu mau faʻaineineraʻa, māuruuru i tōʻu nei mau hoa, i te tururaʻa mai iāʻu, tōʻu nā metua, ʻua ineine au nō teie tataʻuraʻa, ʻaita atu ia i roto i tōʻu feruriraʻa e haere i te tiʻaraʻa numera hōʻē. M'entraîner pour arriver en finale et je veux gagner cette course. Teie rā, nō te hoʻi e tataʻu i Niu Terani ei moni. Hōʻē mirioni te faufaʻa o teie tere, e nā rā te ʻutuāfare i te faʻaineineraʻa. Nā roto i te hoʻoraʻa i te farao monamona, ʻāruʻi hīmeneraʻa. E mai te mea te ʻaravihi o te tamaiti tei niʻa i te pereʻoʻo taʻataʻahi, te metua tāne ʻo Rocky Gobre, ʻua ʻitehia ia i roto i te hīmene. E ʻere mea ʻōhie, ʻua tupu atu hōʻē hīmeneraʻa, nā, nō te ʻiri mai māmoni nōna, ā. Teie nei hinaʻaro ʻua haʻamāuruuru feiā parataeaʻe tei tauturu mai iā mātou, ā, nō te haere noa, e ʻere mea ʻōhie, ā. Terā rā, mea hinaʻaro mātou e Bruce e reva, nōna atoʻa, mea maitaʻi atoʻa nā roto tōna tūʻaro. E ʻua tae ʻoe māna, ʻua reva. I te 20 nō teie ʻāvaʻe ʻo Bruce e reva ai i Niu Terani nō te mau faʻaineineraʻa hopeʻa, hau nā mahana tataʻuraʻa e piti. E ʻia hoʻi mai ʻoia, e faʻaineine ia i te Oteania i te ʻāvaʻe Fepuare, 2025. Terā mai, i niʻa atoʻa i teie tumu parau hope roa tā tātou veʻa faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie pō mahana māʻa nei, roto maʻa te miti, tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett, e fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini nō teie nei pō. Nōʻu nei, mātorohia, ananahi ia tātou e fārerei faʻahou atu ai, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.